moto góror zimmadari zibá murubbi asé, ibár gura gór yiánor fura hefazot gorar zimmadari hár? Murubbi ibár. Zorifa hoikká zar, bou hoikká zar, fuain keén gorer, iínor zimma hár? Góror uzi. Maldar zimmadari motuwalli. Maldar zimmadari motuwalli nái, bollokor zimmadari mazi. Aiccá, zar zimmadari tar kintu. Mazir bollokor fura bisar gora forok, fua tula forok, fua haçi diya forok, siyasi ofisot za forok, fulicor ere za forok, hár zimmadari? Mazir. Aiccá, beggúnor zimma hár? Mazir. Zer fua uggwá biya gora diya forer, maldat bou ainné, híba biya gorano mazir zimmadari. Óine né? Ói bole. Aiccá, mazi zodi moulovi sáb asé enten, mazi zodi moulovi sáb no, alem no, híba biya gora dile neka óibo né? Ó bazi, itará beggín eddí lega hó. Hé? Zimmadari zargán tattún, zargán. Mazir zimmadari hodún asé? Híbar zimmadari bollokor za asé, inor zimmadari hár? Bollokor mazé honekkán bezal óiye, age hare tuwa? Fulice hare tuwa? Fotór mazé lottaiye hare tuwa? Siyasi ofisot hare tuwa? Mazire tuwa. Fura bollokor zimmadari. Zeén mazir kiyamotor maçor mazé fusár loibo, mazi sáb, bollokor maincé nomaz no foiccíl né, zuwa kélail né, tas kélail né, zena goijjíl né, tuñí hono saila né? Fiça dhabol, fiça dhabol. Hétolla hoó de, iman sunnare hái. Te misá hotá no, hók hotá. Te añáre dóri galali goré. Bái, mazi ókkol guccá no óiyo, zimmadari dahá didde. Bollok ola beggúne hoibo de mazire fiça de. Bollok ola beggúne ki hoibo? Mazire fiça de. Hoó de añí no tuáñrar bálai goijjílam de, adár idda dakile gílam de, siyasi ofisot gílam de, intin no buzí, toré fiça. Kiyá? Tui beggín goijjíli, zuwa kéla dile baza no dos. Tas kélaile baza no dos. Zena goille baza no dos. Itar bou ite nizagói baza no dos. Beit kélaile baza no dos. Betella kutella ham goille baza no dos. Bana ekkán hoiyódde. Tui zodi cesta goittí buli fariti, tor zoriya añára jahannamot zaidde. Allah hoibo de no ki, tui ai. Fiça dhabol, fiça dhabol. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Añára jahannami óiye de no, itará banaiyé de. Fuainne hoibo de añá óiye de no, baf maye banaiyé de. Pablike bollok ole hoibo de añára goijjí de no, mazir zoriya goijjí de. Mazi hári no faille hoibo de héd mazir zoriya. Héd mazi hári no faille hoibo de kemp lidaror zoriya. Hítare hári no faille hoibo de fulicor zoriya, fulicor fiça. Fulic uddá basi no faribo kiyamotor maçot. Tuáñra hoçé gila? Fottí ekzon kiyamotor maçot sual goribo né no goribo? Hotá buzón né ze? Yar fore hoibo de, añárare zodi bari duwa óile, zimmadarore sari bari de, hoiye hone Allah. Sura Ahzab, foijjí de íba 66 nombor, foror íba 68 nombor. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Dabol azab, dabol fiça. Hár uore? Zará zimmadar. Bouwe fiça hábaibo zamaire, fuainde fiça hábaibo bafmare, motuwallire fiça hábaibo maldaye, bollok ola fiça hábaibo mazire. Fura beggíre kiyamotor maçot hare baza dibo? Hare baza dibo? Hé hísabe tarar zimma, siyarmenor zimma, inuwan, empir zimma, fura upozela, thanar zimma, upozela zela óite loi, montiri presidentor zimma, fura dec, razar zimma, fura decore cánti babe sola, halalir fóte sola, hár zimma? Decor Raza montiri zará asé ítara. Fura duniyare cácon gora. Fura duniyare, hoó huzur, ebar buzó. Házar president, Amerikar president, Jarmanor president, New Zealandor president, Kanadar president, Dubair president, Malaysiar president, Indiyar president, Raciyar president, fura duniyar president, beggínottú aró dami president ulamaye keram. Subhanallah bolo. Hoó huzur kene? Añí dolil só dim incállah. Beggínor zimma, razar zimma, zar decóre te sola. Bangladecór razar zimma Bangladec sola, naki Indiya? Há? Indiya sola Bangladecór zimma? Borma sola Bangladecór zimma? Bormar. Kintu ulamaye keramor zimma, fura duniyai pitibir zettór asé, beggínore suza bafe rasta dahái don. Farikun fil jannati wa farikun fis sa'ir. Ikká zaile jahannam, ikká zaile jonnot, dane jahannam, bame jonnot, bame jahannam, ikká zaile fiça hábi, ikká zaile cánti fabi, ikká zaile halal, ikká zaile haram, ikká zaile jonnot, ikká zaile jahannam, ikká za, dahái don, mana goron, bura ham dekíle áte fiça don, kemota no táile zubane baza don, tao no faille sinta fikir gora, fura duniyar Amerikat asé de, tarar uddá zimma, ulamaye keramor, ulamaye keramor, ulamaye keramor. Subhanallah bolo. Hoó huzur óine. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar, kolimawala, mumin, zara لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, zara imandar, tarare hoódde, قوا أنفسكم, tore jahannamottú basa. Ar Banglat torjoma gorí de, tore gayanore hontú basa. Añí hoóidde na, Allah hoiyé de, Sura Taharim, 6 nombor ayat. Kuran meli fusár loiba alemottún. Zara Ingilic, Bangla buzó, Barmic buzó, Kuranor torjoma asé. Sura Taharim 6 nombor ayatot ki hoiyé? Tolottún 70 basar mazé Kuranore mani goijjé fusár. Zara Arobi no buzó, Urdu buzó, torjoma Kuran meli saiba. Zara Bangla buzó, meli saiba. Zara Barmic buzó, meli saiba. Zara Ingilic buzó, ayat ibar mani saiba. 1 lombor hoiyé de, gayanore hontú basa? No mato. Hontú basa? Jahannamottú basa. 2 lombor mazé, وأهليكم نارا, tor foribarore, ahalore, ahalore jahannamottú basa. Hodu ahal kara? Ahal hare hoó? Ahal hare hoó? Onorar ahal, dahá diye bar. Fottí ekzonor ahal foribar. Motualir ahal malda, mazir ahal bollok, hed mazir ahal zeto bollok asé, kemlador ahal fura bollok, thanar osir ahal fura ek thana, Falonghali óite Cáfoddiya foijjonto ahal har, Tennaf thanar osir. Fura Tennaf óite Ukiya foijjonto, fura Ukiya óite Cáfoddiya foijjonto MP-r ahal. Hé hísabe montirir, razar ahal fura dec. Ahalore, fura decore basaibar fikir gora, ó presidentor zimma. Fura Amerika óite loi Kanada, Amerika, New Zealand, Switzerland, Yemen, Oman, Jordan, Bahrain, Dubai, Saudi Arab, Arkan, Bangladec, Pakistan, Afganistan, fura duniyare basaibar cesta gora, fikir gora, ó ulamaye keram, tuáñrar daitto. Subhanallah bolo. Allah diye zimma añárare. Allah hare diye? Añárar zimma diye. Hé hísabe alemottún bura ham dekíle pawar táile áte baza diya foribo, héttun no táile zubane baza diya foribo. Zimma har? Fura duniyare cácon goríbolla, rasta daháibolla di feçáiye de hare? يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. E Rosul, añí tuáñre toblig goríbolla fathaiyi, tuñí toblig goró. Toblig wala giyói zimma diye hare? إن العلماء ورثة الأنبياء. Añí zargói, añár fore, añí Kuran, añí beggín dayari gosá di ulamaye keramore. Ó ulamaye keram, añár daitto falon goríba. Rosul asé né? Rosul asé né? Aibó né? Beggínottú aá foribó. Rosul asé né? Aibó né? No aibó. Toi daitto hare diya? Hoó alemore no maniyum. Alemore no maniyum. Bou hone ham gorí dibo? Maziye. Kualot dukana féllam. Fulice. Fulicor uddá din ham gorí di. Hore fulice ham gorí de. Huzur, amnare dorkar, ki korbo bái? Waz korte óibo huzur, etoduk na, samanno ekta kaj ase, zodi faren huzur, help korben, biya kormu. Ki korte óibo? Ektu zodi milaiya diten bála óito, 2000 taka dimu. Ho házar taka? Hána háiye de 2500 tiya. Tiya diye 2000, ho házar óiye? 4500. Gari bára, gari diye de yián 3500 tiya bára. Mutamuti 9000 tiya foijjonto giyé. Biya gora diye hone? Moloi. Hone gora diye? Hoó de moloi loi biya no goijjum. Osubida ki? Tui Mog bagiri. Moloi sára, moloi no laibo, zatiyo Mog bagi. Mog bagi ki hoó de? Moloi no laibo mani Kuran no laibo. Ki no laibo? Kuran no laibo. Suza Islam. Tera mera hoijjo. Onorare dahá dirai. Hoó de huzur tara nune ahalak ola, Rosul ahalak ola accíl, hoór huzur tara ella goro. Rosul ahalak ola accíl. Rosulore fiça diye de no funo. Rosule fiça dil diya, fen udda guli felai. Ahalak ola, ahalak ola. Rosul eri hoiye de, "Ó Umar, tolowar át lo, ó Abu Bokkor, laçi lo, keén goittam? Ai ebar, hare ditam?" Abu Jahalor guccí diyar fiça de. De, jongo Bodoror maze durai fiça diye diba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rosul bole sida accíl, mane sida accíl funo, uán kene funo. Abu Bokkor beci sida. Ekdin ek suaror maze, ek kuaror maze nafang gori felaile zorure. Se diye bisar. "Ó Muhammad," ki hoó de, "onor Abu Bokkore añáre suar mari ek kuaror maze uñth gori felaiye, añí 2.5 gonthar fore uñc óiyi de. Toi bisar gor." Rosule hoó de Abu Bokkore de hami no gore. Goille Umore gore de. Hone bola? Hami no gore de. Suar hone de de. Fiça hone de. Hoó de no, iba Abu Bokkor. Tui no sinot de Umor. Ó no de, iba Abu Bokkor. Uf, Abu Bokkore de mane suar no mare. Abu Bokkor fiça há de na. Beci sida. Hoó de oi, oi, Abu Bokkore diye de suar. Hoó de Abu Bokkor ella suar diye de bihuc obar. Dahali accé. "Ó Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu, tuñí naki tare suar diyo?" Hoó de, "Kiyá? Kibábe diyo?" Hoó de, "Suar uggúa diye thík asé, ar uggúa dito buli, hítare ek kuar sida ola niza goitto." Ze diye. Hoó de, "Tuñí de ella gori no maro." Hoó de, "Zettót maze Allah de Rosulor bonnai cúru goijje, bordac gori no fari di de fiça." Abu Bokkor sida, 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 Kuranor raga thaile, Rosulor raga thaile, ar sida no táke. Zodi sida tákile, hítare ki hoibo? Ada hijara. Furaiyo no. Onorare añí juab di ebar. Rosule thaimor uore tolowar solaiye, átiyar solaiye, fiça dibolla ejazot diye, jannat tannat hári fela, Rosule hoiye de thaim asé. Munafekore giyói. Hoó de huzur, moloi ókkol, ahalak olar bútore Rosul hoilla ahalak ola accíl, ói. Rosul hoilla ahalak ola accíl, hoi faro na? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boi táikke, gura fua uggúa aiccé, "Ó Rosul, ammaye hoiye de, onore zubba dito hoiye." Hoó de, "Añáttu gat asé de, iba asé de ar nai." "Amma, uggúa asé de bóle Rosulottún, híba ari." "Ya Rosulullah, í onor gar uggúa dito hoiye de." Rosule kúli hare dibolla toiyar ói giyé. Hé, na halak Rosulor, na hái hábai. Garin diye, nizor bicanot beimanore yó zaga diye, bisar goribar cót soman bisar goijje. Kaforor thiya Rosulor hañsé zoma accíl, Al Amin, amanotdar, sóiyi accíl. Ahalakot Allah Kuranor maze gúcona diye, héttor ahalak ola honikkare ar zominot no fathai, subhanallah bole. Rosul ahalakot fotha masu, ek nombor, golden A plus. Rosul Ala bacára. Kintu abar Rosule zeénte kemota salan, tolowar salan, átiyar salan, honó beiman muntu tiyai no fare. Hosu haçe fare, haçe fare. Subhanallah bolen. Fottí zagar mazé halak no dahá Rosule. Uggwá bole zoura háp, fissáfottún baite. Ki háp? Zoura háp. Zoura háfe manúic dekíle afá de. Ó bole, buzí óre hoó de náki no buzí? Zoura háfe manúic dekíle afá de. Nisílo. Tóile geñi sa uram maijjó na. Thainna háf de hoóre. Zoura háfe manúic dekíle duñrai hoóre. Toi zoura háfor ham óilde hoóra. Ar hoóille basibó na? Bicúlla háp. Fissáfottún bole bait óiye. Fissáfottún bait óiye. Fissáfe hoódde, toré añí diyan nosiyót gorá. Ki? Ek lombor, zar zam dam kun no maribi, guccá no salabi. Dui lombor, halalir fóte solibi. Cóñçore rahám goribi, borore izzot goribi. Hon hoiyé de? Fissáfe bole hoiyé de, zare tare no horis, gorom no dahás, thánda ói zaga foribo, zikir dua diye bole. Zoura háp fissáfottún bait óiye, ki ói giyé? Ebbe halak wala thánda ói giyé. Yá bole zettót cída ói giyé, ze háfore goruwe sóole dekíle duñr de, hé háfore bole undure faile les dóri than mare. Benge faile bole aiyóre matár uore boitá. Benge faile bole gaor uore, undure faile bole lesot dóri than mare, sóole faile uram mare. Fissáf bole hóbor giyé fissáfor asé. Hóde añár obostá beci hóraf. Hóde ki? Hítar bole thame thame fissáfe hoiyé de, mac for for añár loi kiyólla aibi? Dehá goittó aic, muridoré hoiyé de. Giyé bole, hóde tor matá tata eilla ói giyé, sam tam erai giyé kiyá? Les teke eilla ói giyé. Ó fissáf, onottú bait óilam, one hoiyé de honíkkare kessú no goríbolla. Hédin lóti añí cída ói giyói, undure faile añáre lesot dóri thane, benge faile matár uore uçe, sóole faile uram mare, maincé faile bari mare. Toi kessú no goró. Kiyá? Toi one hoiyé de cída óibolla. Óre biyakkol, toré hoiyé de betella kutilla no horíbolla, zare tare fec gorí no uçíbolla. Honíkkaye agat goille toré gas gola dile sai tai dóibi. Toré lesot dóri undujja thane, héçe toré cída óito ói diya. Benge matárottu muti de, híyaye toré añí zikir goittó ói niki? Toi, tor gas zodi agat gore, hítare mangula bera hoor maribi. Zabar. Yá, ulamaye keram, ahlakor 53, elomor 53, zikiror 53, Kuranor 53, dinor 53, hedayotor 53, fottí rastar muda, fottí zagar mazé fosad óile milai doiya, soman gorí doiya, ulamaye keram. Hé hísabe ulamaye keram hóde, hóde ultha fultha hotá ká hoó. Ulum zettót Kuranor agat aibo, zedin Kuranor agat aibo, hédin alem cída táibar jayez nái. Ó ulamaye keram, ebar tíyaiyóre goddena berai kun mar. Kuran solar zimma ulamaye keramor daitto. Hár daitto? Hár daitto? Ó ze Molana Umar Faruk, Mufti Umar Faruk Rahamani, norom mikká faiye ba? Ebbere beggíne gas gola diye. Ontu, Malaysiattú ezzon, Kanadattú ezzon, Bangladecóttu ontu ontu. Hóde íba ki moloi, hóde bolod goru, goru suda, foru suda, za asé, hare hoó. No funo video. Mufti Umar Faruk. Beci cída, ahlak ola dikké ba, beggíne gas gola diya cúru goijjé. Ahlak dahaiye de. Háfes ói. Yar fore háfes ói bade alem óiye. Alem ói bade mufti óiye. Tobligor mazé cár lagaiye. Háfes ót ek lombor, elom ot ek lombor, toblig ot ek lombor. Mufti foijjonto eçe ek lombor, ahlak ot ek lombor, Baf ma sailé lombor, nana gucthí sailé lombor, fura dinor gujjali sailé Mufti Umar Faruk. Añáttu zana asé, 13-14 bosór añí bála foriso. Híbar fore toblig gorí de bout deror. Híbar añí toblig gorí somot híbar beci deri lottí de. Onora to kempot waz gorí de lottí de. Te Moloi Umar Faruk, ziba Mufti Umar Rahmani, onora ere nuaye. Ó, no sino? Wazor video no deho? Moloi Umar Faruk ziba waz gore. Híbaye, híbar Kuranor maze hoiye de, alem ókkolore ekkán daitto diye, "Wa ahlikum nara", ahalore basa, ummotore basa. Ó Umar Faruk, Allah zimma diye, héng hoiyebar, Moloi Umar Faruke híyan zimma ada goríballa, nas gan goille jayez nai, jahannamot zabi, gan gaile jahannamot zabi, ín goille jahannamot zabi, nasile jahannamot zabi. Ó bái, híkka zaile jahannam, híkkattú ai, híkka za jonnot, dahá diye bar, bolod guru, fola guru, gas gola diye. No de? No de? Toi norom fai ebar gas gola diye. Ó beadob naforman, Kiristanor dalal. Ebar añáre de. Añáre de gas golai. Gas gola dileyo, tolowar salaleyo, fiskol salaleyo, dole halleyo, beri fuaindore sasaleyo, rurot salaleyo, zein goribe gor, tukura tukura gorleyo, Kuran sola, alemor daitto, alemor daitto, ulamaye keramor daitto, Islam sola, subhanallah bolen. Har sola, har daitto, nomato ka? Bara mosjidor zimmadari. Añára mone gorí de, bara hode, mosjid sola, madarasa sola, fura ummotore sola, Mog bagir udda fot dóri fare, no faille fiça di fare, kolima forannar zimma alemor. Hétolla bout Mog bagire, Allar Baitullah dóri de Allar kosoma, Mog bagire fot dóri tiya di buzaiyore, kolima foraiyore, jonnotor rasta dahá diye de, híba óilde ulamaye keram. Subhanallah bolen. Mujahedor ere zaiso na, zaito óile de no do. Bana duan loi boi táko musarat. Zaiyore sai no faro, Mog bagi musolman óiye de. Añí nize foraiyí Mogore kolima. Hindure foraiyí, Mogore foraiyí. Hóde huzur, one ki hoó? Kessú no hoi añí. La ilaha. Ki añgor no zais? Héçe kessú nai. Toi hoi kiyá zaitam illallah. Añí zikká zar ikká za. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Allar Rosul. Iín bekkún ledar fedar. Hodo niki? Hodo. Toi ikká zaile, toi gojjí din, but fujjí de, kiyamot zaiyóre, murti fuza diye de, Allah hoódde faki firala. Bekkún mane maf gorí dibo, tui zodi ekbar foros, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hodo osubida nai, kolima foillam, foijje. Hodo añár kolima foijje huzur, añár bou gese ga. Añár bou গেছে, কই গেছে? শ্বশুর বাড়িতে। এবার আমি থাকবো কই? আমি কার সাথে থাকবো? রান্না বান্না করবে কেডা? আমার হেদমত করে কেডা? আমার বউ লাগবে হুজুর। আমি কিন্তু মুসলমান আছি, আপনার কথা তো অসুবিধা নাই। 11,500 বউ আছে। তোlla. Hare biya goribi? Hóde huzur, uggwá gom mikká moloi sáb asé, biya gorai di. Subhanallah bolo. Tota, yián Islam. Islamor hóde huzur, yar age de betella kutella añí moloire galali goijjí. Hín, toré eri beggúnor age jonnot dibo de. Alhamdulillah bolo. Za goijjós tamam, za goijjós. Ó Rosul, accílam de tuáñra haçibálla. Añí Umar, doya loiya. Saidde obosta hóraf. Abu Jahil óilde batparar prodhanmontri. Abu Jahil, ite óilde thík unangar hozom bole. Itarare no óibo. Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam nai. Tuáñra ikká bazi durud corif uddá no foro. Rosulor nam hoile ki fora fore? Rahmatullah alai. Ói bole. Ó gubal, hare buza. Rohingya musolman, 13 kezi diye, sallallahu alaihi wasallam, rahmatullah alai fora giye. Ar 13 kezi dile cec, kolima uddá cec. Bái, osubida nai. Onora tumi asé, guccá no óiyo, Rosulor nam funile, sallallahu alaihi wasallam. Buzurgor nam funile, rahmatullah alai. Sahabar nam funile, Morotfua óile roziyallahu anhu, maiyafua óile roziyallahu anha. Faribá to incállah? Añár hotár mazé honó betal ór né? Aññí zani betal óibo. Gom no laile onora hombol zai gúm zo, honó baza nai. Sói zone nomaz foijjó. Kintu aññí hoódde no, Kuranot hoiyé dé, Allah hoódde, ó moloi sáb, toré yó fiça. Kiyá? 12 bosór no fori, añáre yó fiça. Hoó de kiyá? Zodi hók hotá no hoós, moloire yó fiça. Te fit basa no foribá? Nomaz ká? Aññí eddin na bouwore hoódde uth. Gori sai. Hoó de 2:30 baijjé dé. Uthcé na? Te 2:30 baze hoçé zaitam? Tahajjudor nomaz foijjí. Etú furaitá, te tahajjud biluri bade fore dini. Bouwore hoódde, hoó de kiyá, tuñí foro de na maze maze. Te aññí foille, añáre tule, torile dile niki? Añáre tole, torile dile. Eçé uddá no de, zamar gín bouwore, bouwor gín bouwore, zamar gín. Mate kora. Zamar gín zamare, bouwor gín bouwore, bouwore 13 kezi, zamare 13 kezi, zamare yó 13 kezi. Hédin ezzone giyé bóle, hoó de añár bouwor balti bado. Hoó de bouwore di feçá goi. Kiyá? Tui datar nai. Hítattú bou duwa. Data, híte bou cóñço war héçe. Hon war héçe? Cóñço war héçe, híte datar nai. Hoó de saiye bóle datar. Hoó de eçe de tui nai. Hoó de aññí nai, kintu añár bou. Tor kata fut, bou da aññí da. Tui datar táile tor bouwor ki fabi de? Balti fabi de. Duniyait uddá no de bouwor gún zamai. Te na? Ó ala data nai bóle. Data boro no de. Bouwore hoódde, tor tahajjud tui for. Hoó de aññí moloir bou. Allar kosom gorí hoódde moloir bouwore bari 11 beci maribo de. Hoó de kiyá? Añára ammaye mole zama diyé, aró fiça ari. Tui moloir bouwore gúm zaga tákili. Hoó de niki? Te hísabe zar dóro talla. Moloir bouwottu tahajjud. Uitarottu ar ki fora foribo? Namaz fora. Beci fora foribo. Moloir bouwottu beggúnottu ar Kuran beci fora foribo. Uitare fistá foille moloir bouwottu dui fistá fora foribo. Uitare zodi Subhanallah ekbar hoile itarottu tinbar fora foribo. Hé hísabe toi alemor bouwottu amol ki gora fore? Kiyá? Alemor bou beci dure hom za. Hítarattú amol beci gora foribo, óite zale beggín moloiye gorí de, beggín moloiye. No niki? Te tuáñra no hoó de mole bou mango. Noóile hoitá ne, kiyá? Mole sábe faní aní de, bazar aní de, beggín gorí de, sabon surai de, ges surai de, beggín aní de, bouwore hoçé raké? Te bouwottú tahajjud beci fora no foribo? Ó bade no hoka. Uzur tara dhor lage de. Hattú fora foribo. Bái, aññí háñcibálla hoiyí de no. Yián buzate saiyí de, zamar tahajjud loi bou jonnot zai no faribo. Bouwor tahajjud loi zamai jonnot zai no faribo. Zamai nomaz fore, bouwe hoó de osubida nai. Añár zamai 11 ottó fore. Hottó bóle, hoó de añár inot foijjé. Hé hísabe tor zamaire bari dabol, tor uore dui bari, zamaire sair bari. Beci foijjé de tolla. Toré hone hoiyé bouwor nomaz foitto? Faribo né? Faribo né? Bou aille de, dhoóñr bái Allah, sóinno gór aiyé de cóñço bái. Háribo né? Hé? Ekzonoré sóinno gór bóle, ar ekzonoré no gór. Taré dóri ainné. Hoó de tin zonor leça. Hoó de kiyá? Añáttu boddaré goto bosór sóinno gór, e dóro na, añáre ká gór gór. Óibo né? Daba daba. Hók nai ekzonoré naki beggúnoré gora foribo? Naki ekzonor haçi loibo? Ek boromma tin nombor ottu asé, ekzonoré bale beggún, ekzonoré haçi loi beggún óibo né? Aifor hotá no, tin zonoré. Yián Islam. Yián ki? Islam. Morotfua ye sóuwa, akika diye de dui borat. Hoó de huzur, añí fua dhoóñr gorí di, manibo né? Haçibo né? Beggúnor hók ada gora foribo. Allah añáráre sóiyi buzíballa toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hotá hon dói de. Alomor zimma, Fura ummotore jahannamottú basai jonnotor rasta dahái don har zimma? Har zimma? Ulamaye keramor zimma. Ulamaye keramor zimma, yián zimmadari. Hétolla alem ókkole hoódde ikká zale jahannam, ikká zale jonnot. Hoódde moulovi ne kiyá báiye? Hoór né nohoó? Hoór né nohoó? Uggúa maiyafua. Ki nam hoiyé de? Farhana, ki nam? Há? Farhana né ki Farhana, zikká boggoi. Maiyafua, musolmanor maiyafua. Har maiyafua? Musolmanor maiyafua. Híba Kanada noóile Amerika héçe giyé. Zai baade en bafe ze hotá cúru goijjé, hoódde forda hoçé asé de, Kuranot nái. Forda Kuranot nái. Cehera guron Kuranot nái. Hezab don Kuranot nái. Maiyafuain górot boi tákon Kuranot nái. Maiyafua rastar mazé zai no fare, Kuranot nái. Maiyafua ín gorí no fare, ún gorí no fare, ín gorí no fare, Kuranot nái. Toré hoiyé hone, hoódde moulovi ókkole añáráre Bormát eén goijjé, Bangladecót aiyóre moulovi ókkole añáráre hoódde górot búa gorí raké, baáre zaito no de, sóori goitto no de, niyolto no de, prem goitto no de, bálobacá goitto no de, zak zaito no de. Óre bodmac maiyafua, háiwan, tui zatiyo kafer. Bera ki nam? Ki nam? Farhana, Farhana maiyafua, zibáye bidiyó ziyán diyé, híba kafer, híba kafer, híba kafer, híba zodi burka dileyó, tuáñra musolman hoó no faribá. Hoódde huzur kibábe dolil dila? Híba Kuranor ayatore ocikar goijjé, zibáye Kuranor ayat no mane, saf saf beiman, bak bagiri, kafer. Híba alemore mana goijjé, alemore no mane to no mane, Kuranore inkar goijjé. Ki no mani hoiyé de? Dairek Kuran no mani. Házar ayat asé Kuranot. Allah subhanahu wa taala sura Nuror mazé fottí kuna kuna ayat, forda, hezabor 30 nombor ayat, 31 nombor ayat, fordar, hezabor. Sura Ahzab, héçe meli sailé beggín forda ayat. 59 nombor ayat, forda, dairek Allah Rosulore hoiyé de, forda goríbolla. Hare hoiyé de? Rosulore hoiyé de, dairek forda goríbolla. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zanai diyé, esposto ayat, "Ya ayyuhan nabiyyu", ó Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hare hoiyé de? Hare hoiyé de? Ya ayyuhan nabi mane honna? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zar uore Kuran nazil óiye, Rosulore hoódde, "Kul", tuñí hoói do. Hoiyé hone? Hoiyé hon? Age fúno. Hoiyé hon? Allah. Hoódde hare? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Zare no banaito Allah, duniyai kainat ín no dolaito. Hé Rosulore, zibá fura duniyai corom haya beggín ek dhákottú dile, Rosulor corom haya ek dhákottú dile, har gín baribó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gín baribó. Hér haya corom ola accíl. Hétolla Rosulore hoiyé de, tuñí beci beci biya goró. Biya goríba, tuñí forodar hotá, gufonor hotá, bútoror mosala, bouwore cíkaiba, bouwainde ummotore cíkaibo. Subhanallah bole. Amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha hoiyé, Rosul en cormida accíl, uggúa juan maiyafua zeilla corma, házar gun yáttu cormida accíl Rosul. Hén Rosulore hoódde, "Ya ayyuhan nabi, ó Rosul, kul, hoói do, li azwajika", tuáñr bouwaindore. Hare hoóito bole? Rosulor bouwore hoóito, hoódde Rosulore, tuáñr bibiyaindore hoói do, "wa banatika", tuáñr zerfuaindore hoói do, "wa nisa'il mu'minina", zedún musolman iman ainné de, kolimawala maiyafuain, tarare hoói do. Ek lombor hoiyé, bouwore hoói do. Hare hoói do? Tuáñr bouwaindore hoói do. Tuáñr zerfuaindore hoói do. Musolmanor maiyafuaindore hoói do. Musolmanor maiyafuaindore hoói do. Ki hoitam? "Yudnina alaihinna." Tarare gúri rakíto hoó, dháli rakíto hoó. Gúri rakíto hoó, Dali rakí do, ki dali rakí do? Min jalabibihinna. En ekkán jilbab fode, en ekkán ciz, ziyán matáttu dile kuarot surgira foijjonto ki zagói? Gúri zagói, ibá buro hók, hezab hók, saddor hók, ziyán bogói, en hoór gat dito hoó, zabaito hoó, matár sulor ode dahá no zaban, surgira uddúa, dahá hélla gorí gúriyóre solito hoó, tuáñr bou aindóre hoó, foila hoiyé de ki? Li azwajika, bou aindóre, wa banatika, zerfua aindóre, wa nisail mu'minina, zedún musolmanor kolimawala, mumin hará hoó, zará la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taráre hoó de, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Taráre hoó de, en ekkán hoór gat dito, zafaiyóre finto hoó, matár sulóte nok foijjonto dhaki zagói, yiánor hoó de jilbab. Yar fore zodi théngor honó dhakottu dahá za, mouza finto hoó. Ki finto? Kiyá mouza zodi no fine, añçibar somot de buro há, hái maille, surgira dahá zaibo, théngottu dahá zaibo, hétolla ki fin? Ar diyos buro hárat, eddur osubida nai. Mouza fin, tor ol dahá no zaban. Yián dahá no zaban. Añí hoddé Allah hoiyé de. Sura Ahzab, meli saiba. Kuranor 59 nombor ayat. Allah hoddé Rosulore, ya ayyuhan nabi, ó Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr bibi aindóre hoó de, tuáñr zerfua aindóre hoó de, mumin maiyafuain zedún, kolimawala musolman, Amerika, Kanada, New Zealand, Switzerland, Yemen, Oman, Jordan, Bahrain, Arkan, Pakistan, Afganistan, India, Borma, Rengum, Malaysia, zeçe zeçe asé, taráre zanai do, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñra añí duniyar president banai fathai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ekzonolla naki fura duniyalla? Zogotolla. Fathai taráre hoó de, en ekkán jilbab, bohu bosór. Ziyán en ekkán sador, zeçe kessú dahá no za, sokkún dahá zai faribó de. Héçe zodi kual dahá za, guná óibo. Sainna dahá za, guná óibo. Hoó de huzur, cehera dahái fare bóle, zeçe eçe no. Zeriyar mosola héçe. Kuran foille suwab, Kuran foille, lettigot foille, namaz ka fojjo no zai re, letti ma Kuran lo. Funnan uddai Kuran foille suwab ni. Hoile hoó de ulta ulta hotá. Tosbi foille suwab. Tin tosbi ada goille suwab. Tin tosbi ada gorar maze lettigot goille. Héçe misá hotá hoile guná, no hoile guná, no hoile Mog bagiye dura. Lot táiye añí. Hé duniyar maze añár bouwe dikké, uggwá musolmanor maiyafua, lot táiye. Maiyafua loi matile guná né? Onorar ki guná nai bolla? Ottai. Tuáñra Kutub Alomor maze eto lot bálobacá goró. Ar zonor toi ulta, toi matile guná no óila. Uggwá maiyafua ar uggwá morot loi balek óile matile guná né? Toi maiyafua, añára maiyafua ibáre hoó de, "Afa, añáre ki tuáñr dorza kúli do, lukai táitam." Ó mare, morot loi matile guná, no matile guná, no mata foribo tottún. Kiyá? Híte ki hoiye? Are Mog bagi durar de zaleme. Hé duniyar maze morot ibáre tor góror bútore, fetir bútore zaga de. Hítar zan basan foroz, zaleme dura. Mog bagi añí fusale, e dikkán ikká giyé de, zibon uddá no di. Bas. Misá hotá hon jaiz, zeçe eçe no. Sekot táile misá hotá. Hé, tor bari, hoó de añí Somiti Fara Koksbazar, Boli Bazaror, Bormar, Somiti Fara buli. Ke misá hotá dila? Ere misá hotá hoite hoite. Zeçe eçe ke misá hotá bazi. No hoile hók hotá hoiba. Añí kemfor, sar añáttu za fore. Suza ho. Tui zodi Rosulor torika loi solos, Kuran moto solos, tore armi fulice somman dibo. Subhanallah bole. Ehóno de, te hísabe zalemottú basibolla asé. Zeçe eçe no, toi yaiyo forda gora, maiyafuaindor gat át dile suwab né guná? Foilar ká monot asé to? Maiyafuaindor gat át dile suwab né guná? Hé hísabe taltu bon loi ere musaba gori faribo? Azazi. Faribo né? Mobailot miss call, direct. Bidiyó ekbar bondo. Zibone dibo na. Zibone zodi za disi, huzur, wada goittí ze Allar Baitullar bútore kanot dóri, zibone talto bonor sáte kotá bolbo na, miss call dibo na, nombor táke ekdom delete. Allah kobul gorí louk, bolon Allahumma amin. Tohón talto boinle matile guná, dórile guná, matile guná, dórile to dhabol guná. Ehón talto boinna dóijjo dóri foóre laime de eçe fanit fori giyói. Mosala buijjó abar. Ulluk ulluk faní hár. Zeto to marde zargói. Besire hásí no zane, juan. Maye mana goijjé bóle, imam sábe mana goijjé de, talto boinle no matito. Íte ekbare totta saiti aiyóre sai táke. Hóde beça, añára na hásuri no zani, bazi maiyafuare tuli lo na. Hóde íba bargó maiyafua talto boin, huzure imam sábe juban maze hoiyé de, guná óibo. Ó bái, héçe ar guná no óibo, tui zam mari talto boinore kulot loiyóre age tul. Fuanot. Zodi more, fiça hábi koborot. Kiyá? Híbar zan basannor forót. Hé duniyar maze maiyafua híbare dóronor tolla ki asé? Gari accident óiye, gari naddi ore fori giyé uldi. Hé duniyar thonda maikká mala hali, sakka gun or mikká. Añí hoóidde, e zora hoódde buzur are ki hoódde? Tor no saiyum ne? Añí zinni bóut dekí aiccí de sakka nise, gari are sakka ore ká. Óto zun naddi giyé de. Ere tole maiyafua, fua uggúa gura fua asé, híbar duñr diyé ri. Maiyafua uggúa asé burha gat diya, híbar sakkar tole fori niyóri no fare. Añí zaiyóre hétun tani niyala di. Añí zai garittú lamiyóre, taniyóre ar uggúa morotfuare dhaikki, taniyóre añí nize cúndor kiyal fatari dóijji ebbe niyala di. Hóde mone ókkole no hóde maiyafualle matile guná buzur tara de bedore. Te kiyólla giya? E ham bera, masala no cík. Masala cúndor gorí cík. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Allar Rosulor hádis, أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Elóm cíkon foroz hoddúr? Mane haram halal. Hé? Bouwar dage zaile dua hon no foribo. اللهم باسمك أموت. Kualor dua. Híba gumor dua. Here, here ga foroz. Here, dua in cíka foribo no foribo. Háñciballa hoidde no. Hín dua cíkon nam baf mar zimma. Hétolla hoódde moktobot binna sóore, eskulot no de feçai, fojorot maze zehen kula táke, moktobot alemor hañsé de feça, dua in cíkibolla. Hána háibar cót, hána háibar céce, hána háibar maze, koborstanot, noot uçíbar cót, garit uçíbar cót, dua asé né nai? سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Hána háiye óile forede dua. Ói bole. Ó bazi, tuáñra hom faro taicíla borbad. Accá, tóile ibá hána háibar dua. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Ibá kiyór dua? Ki dua? Fonar uggwá kiyór dua? Híba garir dua, híba kiyór dua? Mare affá dile suwab, babire dile. Saiya affá dile suwab foiye, zare tare di no faribi. Zare tare di no faribi, bái. Háñciballa hoiddé no. Ó gairotwala musolman, kúb sintar bicoy. Tuáñrattú enke gairot nái. Moulana Umar Faruk, Mufti Umar Faruk, híba uggwá añárar beggúnor holiza, beggúnor matár taj. Alem uddá ibáre siyar de, alem uddá ibáre nize zaiyóre dawot diyóre waz fúne de, hélla uggwá beggúnor holiza holi sóiyi. Mufti Umar Faruk sáb, Moulana Umar Faruk, ottú ze incáda, alhamdulillah, bútore yó hé incáda Kurani elóm. Hé hísabe Mufti Umar Faruk sáb bana híba buli no, zedún Kuranor hotá hoó, Allah tarare lamba hayate toiba dan gorouk. Bol Allahumma amin. Moulana Umar Faruk sábe dui saror hotá hoiye, híyanor befare galali goijje, za goijje, hín no goríbolla, hín zodi moulore galali goille, hélla hotá hoile, imanor agat aibo, dinot agat aibo, tor imanor agat aibo, tor bouwor agat aibo, nekar maze agat aibo, tui jonnotor rasta tuáñre fabi, hín no hoó, enke ulamaye kerame foramorco gorí Baluhalir maze Boli Bazar market ekkán ki goijje? Miting goijje. Jahannamot dibolla goijjé dé, náki ummotoré basaibólla? Moloi ókkolore galali goillé, en loibo yián buzábolla, ummot jahannamot zaibo de yiánolla, alem ól beggíne fet furanir zoriya ummotoré basaibólla zimmadari alemor asé dé tolla. Yián goijjé mottor, kemfor bútottu óite, baáttu óite, Moloi Umor Farukore ze galali, ze gozobbún cúru goijjé, hóde íbare hái félo, híbare en goró, híbare on goró, híbare en goró, nogoré. Nogoré. Ei yiánolla buli moloi ókkole hokkán mocuwara goijjé dé bera. Moloi ókkol beggín mili mocuwara goijjíle jahannamot dibolla. Ummotore jahannamot dibolla. Kemfolaré jahannamot dibolla. Hoódde hotá ínore jahannamot zaibo de éntu basaibólla. Jonnotolla buli jonnot zai faribó de. Jonnotor dorza lon no faibo de. Ummot de hotá cúru goijjé. Alem ki jinis hénken no buzíya. Yián forisoi dibolla. Tuáñra elle elle hotá alemore no hoiyó. Kibábe alemore esla goríbo, kibábe aleme hosúri goillé dahá dibo, keéngorí hoibo, hé hotálla ekkán onusthan goijjíl Moulvibazar marketot. Nogoré cúdina. Goijjé, híanolla buli moloi ókkolor ze obosta. 70,000 mati aiccé. Digiri wala óite loi. Bout asé elomdar. Bidecóttu táki aiccé. Hóde moloi ókkolottu miting gora foilla. Hóde yián héttor hotá niki, ottor hotá niki, hoiyé diri akíya bolot goru. Kela giya. Moloire ki hoiyé de bola? Atikka goru suda hoiyé ri, moloire atikka goru suda hoi faribi ni? Ke de tonto bot driver niki? Hé? Toi, iman kiyólla zade? Bol kélaile? Zilabi háile? Hé? Bái, ikká no zai, ducaror hotá, mole ulama ekram miliyóre re muhaddes, Buhárir ustad, Muslim ustad, héçe Tirmizir ustad, Nasair ustad, Ibne Majar ustad, Abu Dawudor ustad, nai, Abu Dawud Corifor ustad, héçe din accíl. Buhári awal sáni barad ustad, mujlisot accíl, Mishkat Corifor ustad, mujlisot accíl, mufti accíl, boro boro Cekul Hadis, Kurani Hafez, héçe boro boro mastor, digiri wala, mazi, fura zedún beggínor matár zat, zine e foijjonto añárar fuzzí ainnore, añárar alem banai dinor rasta dahá der, tarare, tara boiyóre mocuwara gorí dahá der de, ó bái, ene tuáñra elle óile dinottú dure zaiba goi, jahannamot zaibo dor dor lar, hotá iín no hoiyó, híanolla ki goijjé de? Mocuwara goijjé mottor, alem ókkolore ze hotágun cúru goijjé, bair decóttun, Bangladecóttun, tuáñrattú de duk laiggé. Moloi ókkole de sadaron boyanor mazé hokkán hotá hoiyé de. Mani duk laiggé ba, galali no gore. Folanar fua, dosanar fua, bolod gorur fua no dhake. Toó moloi ókkole, ulama ekram hokkán hotá de, híyate 10,000 mati ai faijjó fura duniyaittú, maiyafua ibáye Kuranor ayatore inkar gorer, alemore inkar gorer, honikka mati gel maiya. Buzá giyé de tuáñra yó, maiyafua ibá yó Kiristanor dalal, Indur dalal, tuáñra yó Mog bagir Kiristanor dalal. Ó maiyafua Farhana, toré hoói za, tottú imanor acá gorá no foribó. Zodi toba gorí zodi firi aiccós, alhamdulillah. Zodi no aiyós de óile, mootor ottór mazé hoói zabi, aññí alem de no faittám, Kuran de no faittám, añár zanaza foraibó de Amerikar faduri. Kiristanor godfather, añár zanaza foraibó de Mog bagir lidare. Sóiyi né nasóiyi? Hóde añárattú alem no laibo, aleme duha de, zindibor duha diye de, Borma dóngco goijjé de, aleme bóle. Kottor munafek maiyafua. Borma asé, raikké, rakíbo de ulama ekrame. Subhanallah bolen. Ehóno Arkanore basai raikké de aleme. Hóde huzur ere mastor, mastor, daktor, fottí zator giyé, hóde hóde alemor hotá dóri, har hotá dóri. Ehóno zar, zaibo yó, ehóno mehénnot soler, solbe incállah. Zotodin foijjonto hók no fai, gulamittú azadi no fai, maa boinaindóre basai no fari, zotodin foijjonto hókumot añárar hók añára no fai, otodin foijjonto jihad solbe, solbe, juddó solbe. Fura duniyai zodi taral mailleyo, mana goilleyo, zora dileyo, aleme jihador boyan gorer, gori zaibo, incállah. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Awaz ettór, añárar dec honnán? Rokto diyum, jan diyum, bou fuain diyum, mal diyum, Arkan beimanoré no diyum. Allah kobul goró, bolon Allahumma amin. Osubida nai, Mog bagiyó tak, Islam cúndor, Hinduyó tak, baza nai, Mogó tak, Kiristanó tak, Sammaiyó tak, Murugó tak, Keccanó tak, beggín tak, soman. Añára tuáñra zeilla solor, añára héilla soliyum. Kurbainna goru zoraiyí, Mogoré diyum. Yián Islam. Subhanallah bolon. Osubida nai, mela óile Mogoré dawot diyum. Há, tuáñra hó, cúndor gorí táko, bifodot baijjí zaiyum. Foggín, ze honó laine sucita goijjum, ze honó bifodot Mogor fua fanit foijjé, Allah Kuranot hoiyé, Rosule hoiyé de, híba Hindur fua Mogor fua óileyo, ó musolman, age tuli lo. Subhanallah bolon. Islam hoto cúndor. Islam hoto cúndor. Hána háibálla saiyé, añáttu búk laiggé, híba Mog óileyo age bad de, yián Islam. Mogor fuale musolmanor fuale hoijja diyé, héçe bisar gorí baiccó, ó alem, ó mastor, ó dhaktor, ó kazi, ó bisarfoti, ó mazi, ó lidar, Mogor fuale musolmanore hoijja diyé, saádde musolmanor hosuri, taré fiça de, Mogore zita diyé. Yián Islam. Tui Mog zat forok buli hoi, ki gorí no faribi? Beinsafi gorí no faribi. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Allah Kuranor maze hoó de, zodi bisar goródde óile, sóiyi bisar gor, ó baccá sáb. أن تحكموا بالعدل, adol bisar gor, soman bisar gor, hosuri hassa, zar hosuri taré fiça de, híte imam sábor fua óileyo taré fiça de. Yián Islam. Islame honódin honíkkar hóti no goré. Islame zodi hóti goittó, Bormar Mogor fuain gura gura beggín etoddin fura zaitó. Mog fara beggín soli zaitó. Gas beggín dóngco ói zaitó. Mujahed ehóno ham gorér, kintu goré de ze tolowar dóijje, taré goré de. Ze tolowar dóijje, taré goré de, kintu haré no goré. Haré no goré. Mujahede honódin gura fuaindóre no haré. Dókot atiya guli solar maze foijjé héilla óit fare de. Maiyafuaindór gat, gura fuaindór gat, bura maincór gat, Islamot nai. Mujahedor komandare hoó de, zimmadare hoó diya, tuáñra zaiba, gór báñgi no diba, gas gusala haçi no félaiba, kéti dóngco no goríba, tarár gura fuain, bura, maiyafuain hóti no goríba, goríba ze gá uzu óiye. Taré goríba de. Gura fua loi táiyos, bafor loi tolowar solabi, bafor kena uddor, haré no goríbi, fuaré no goríbi, faille fua kulot loi aniyóre rak. Yián Islam. Islam kobul gorók no gorók, ite gura fua. Kintu beimanor zatiye, tará hoó de añárar gán cánti, hoçé cánti munafek. Tará dahá diye gura gura fuaindóre, gola sibiyóre maijjé, kuat félai diye, foórot félai diye, gura fuaindóre zora diye, mari félaiye, guli solaiye, juandór fuain, bura óite, hoiccá óite, hoiccá dóri niyói, bura gunore górot oindóra di goccó zali diye. Beinsafi cíkaiye hone? Mog zati beiman. Islam hín no cíka. Islam ottu cúndor. Umor kolima foijjé de, Rosule tabis suaille no, kemota solaille no. Umor holla loti accíl, Umor aiyóre lasottún kolima fori imandar ói Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dolot faraiyé de insaf deki, subhanallah bole. Hozorot Umor roziyallahu anhu. Háled bin Wolid ekkán lekkíl de céçi, Uhudor moidanot uddá Háled beimanor fokke jihad goijjé, sáhaba keramore tolowar solaiye. Hén Háled, Rosule ekkán leikké de, ó Háled bin Wolid roziyallahu anhu, tui zodi saile faribi, kaferor héntu zuddó no gorí, zodi añárar fokke gottí, duniyat cánti faiti, ahératot cánti faiti, tor kufal hoto dóinno óito. Háled, toré Allah demak diyé. Tui ekzon bir bahádur, tui kaferor fokke no tái, e fokke aití buli hoto bála óito tor zibonnán. Yián fúniyóre báfi saiyé. Saádde no ki Muhammod sallallahu alaihi wasallam gom hotá hoiyé hén hoi, hétunor mazé Modina aái baade, ó Muhammod, za biyadobi kissú zuddó goijjí, kóma sai, maf gorí diba, 100% diyum, kolima foráiba, ehón foráiyum, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó Háled, tor nam Háled no, Saifullah. Allar dorbare, Allar dorbare. Subhanallah. Ze Háled kafer ókkole dhoraitó dekíle, hedayotor malik. Rosule en hoiyé né, Háledore haçi féla. No hoó. Ó Háled, za goijjós goijjós, aái. Aái bukot bazaiyum. Ibá óilde hók jomaat. Zedún goribi gor, beggín maf, añárar dorza kúla. Fottí din dhak marer, faáror bútottu dhak marer, fottí din mujahede dhak marer, fottí din awaz der, héntu mastore der, moloi sábe der, amir sábe der, cóñçoye der, boroye der, Kuranor ayat fori der, añárar dorza open, kúla, ze dol aibá aiyó, ze dunot aibá aiyó, nicá kuraiyó, gaza kuraiyó, zibá aibá aiyó, kolima wala báiyor dóle, dorza kúla, bát baijjí de bát, toré háwaiyum, átiyar añár toré diyum, buk bazai, Arkan amar. Subhanallah bolen. Fottí din dhak mare. Tarfore ke bezal goros? Tarfore ke dol forok goros? Buzá giyé de tor bútore bezal diyan. Ek lombor thiya, dui lombor zimmadari. Ek lombor thiya, ek lombor thiya no faibo, dui lombor zimmadari no faibo. Zimmadari edde thiyar acáre zodi jihad goros, zibonot Arkane no faibi, Allar lestito mujahid hísabe uçí no faribi. Duniyait faribi. Duniyait faribi. Hé hísabe, ó bazi ól, ó báiyain ól, añí onorar théngot dóri maf sai. Jihad gora foredde óile Allalla goró, halla goró, Allalla goró. Hoóde huzur zodi basi tákile gazi, basi tákile cóhid, cóhid óileyo jonnot, gazi óileyo jonnot. Rosule hoiyé, zettót mazé jihadot za, ekzon sáhaba fotót, tuáñra hoçé zor? Jihadot. Héçe zaile ki ó? Basileyo jonnoti, cóhid óileyo jonnoti. Subhanallah. Kurma bóle kézur accíl din mela di diyé dur. Kiyólla? Jonnotolla. Kiyólla? Jonnot tolowaror tole. Jonnot kiyór tole? Tolowaror tole, gulir danar tole. Héñte jonnot no faiba. Hoóde huzur beci duk fa, 5 minit, 2 minit hoctó faibi de. Yar fore rahámotor ferista, jonnotor hur, aiyóre bukot bazai, bálobaca di, gan, cer fori foriyóre jonnotot dhúkai dibo de bóille cóhid. Subhanallah bolen. Azzun ola, azzun ola. Bái, forok no goriba, ki no goriba? Forok no goriba. Añára Arkan ekkán, bái beggín ek bái. Saidde ekkán dec, hoó ekkán. Añárar zuddó báiye báiye no, añárar zuddó beiman, munafek, zará añár maa boinaindóre zulum gorí aiccé, ehóno gorér báiyaindóre, zará añárar hók karilo, tarár loi jihad, báiye báiye no. Añára jihad kár loi? Mog bái beiman loi. Hé hísabe Allah añárare sóiyi buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Foroda foroz, foroda foroz. Sunnot no, wajib no, mustahab no, foroz. Hoiyé hoçé? Kuranot. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Allah Kuranot hoiyé, Sura Nur, 31 nombor ayat. Tor cúndoijja cehera yián házi finiyóre, rong di, sáinna diyóre, dheliyar foódar di maincóre no dahái, jayes nái, añí Allah hoóidde. Hoóde mani na, tui kafer beiman. Ó Farhana maiyafua, uçó rong di, sona háddi, dheliyar foódar diyóre, fura duniyare dahór. Hoóde foroda gorá foroz no, tui zatiyo beiman. Zak zai faribi kiristan loi, beiman loi, kintu iman loi jonnotot zai no faribi. Alem beggúnore goijjé dhairek galai, ekzon no. Alem ókkole bóle tarare bañdí raikké de bóle. Hóde moloi ókkole hóde ham nai de bóle hoçé raikké de. Góror bútore buwa gorí raikké de. Añárare sibi dóri raikké de. Añárar izzot hóde, hóde honó Kuranor ayat nai. Nauzubillah. Honó Kuranor ayat nai bóle. Mani, Kuranor ayat, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Huzur, Kuranor ayat no ze? Huzurottu fusár loiyé de, biccác no goríba de tolla. Allah hoódde, maiyafua, tor zaga gór. Añí barit buzái dile lamba torjoma goille somot óibo. Tor zaga gór, ek nombor, tui górot táibi. Nombor dui, الرجال قوامون على النساء. Morotfua hákem, tui táibi de zonogon, tui pablik. Morotfua dhaibar, tui zattiri. Morotfua sordar, tui táibi de mamur hísabe. Hákem, dhaibar banai de háre? Morotfuare. Yá hoódde morotfua maiyafua hoódde dhoilla, hoódde Kuranor mazé honó ayatot no hoó. Hoiyé aleme zehón hoiyé, tuáñrar hotá no mani, alemor hotá no manedde no. Aleme hoiyé de Kuranor hotá, añí zibá hoiyé ehón, 59 nombor ayat. Sura Ahzab, Kuranor hotá hoiyí, héen gorí ebar no mane, Maulana Shoful Alom sáb hoiyé, Shoful Alom Azizi. Maulana Saifullah sáb hoiyé, yar fore hoódde añí no mani. Hoiyé de tui molor no manodde naki Kuran no manodde? Moloiye ki molor hotá hoiyé de naki Kuranor? Yián mane añí Kuranor ayat íba no mani. Tui Kuranor surare torok goijjós, Kuranor surare no manos, tui Kuranor ayat no manos, hé hísabe tui kafer beiman. Tottú burai íba gat diya no foribó, musolman forisoy no dibi. Ó Farhana maiyafua, añí manúic no hoór, tui musolman forisoy no dis, aijja lóti hobi de, añí kiristanor zat di félai. Osubida nai, tor loi honodin zuddó no óibo, tore tor nam dóille hoi faribi. Dhake kafer asé, maramari no óibo. Hindu maramari nai. Sáaijjo goríba. Ki goríba? Sáaijjo goríba. Bifodot óile Mog ók, Hindu ók, Kiristan ók. Kiyá? Zar dórmo te fale, Islamor mazé ki nai? Hítare de fiçi no faribi, dawot di faribi de. Kintu uitará loi zuddó óibo, zuddó hobe, uitará loi, ó maiyafuar loi, zibáye musolmanor lebas siniyóre, musolmanor nam di beimanor dalali goré, Kiristanor dalali goré, Mogor dalali goré, zibáye musolmanor nam di Kuranor biruddé, alemor biruddé hotá, e híbar loi zuddó óibo, híbar loi ulamaye keram zuddó kiyamot foijjonto táibo. Kafer loi, direct kafer gucona dile, híbar loi zuddó nai. Direct Hindu óile osubida nai. Híbare tuáñr górot aiccé zaga diba. Mehemandári goró, faille. Hindu uggúa aiccé, Mog ók, bái, añí bifodot, híbar loi zuddó nai. Híbar dórmo híba falon goré. Zehétu faille buzái de hoó, no manile híbare tui ki no goris? No durais. Tor dháke aiccé. Kintu haré loi, ze musolmanor lebas siniyóre musolmanore dóngco gorér, beimanor torof dawot der, híbar loi zuddó. E Farhana maiyafuattú maiyafuaye, héndilla aró morotfuain asé, hítara arí ere zedún Kiristanor zat diyé, tarar zoriya diyé de. Hár zoriya? Ottú musolmanor lebas sine, dawot de de haré. Híbar hotá fúni, maiyafuainde no fúne, híbar bidiyo no fúne, ya bout maiyafua redi ói giyói, hoto forda nai bóle, cehera bóle dahái fare, marketot bóle duan besi fare, marketot hoto bóle duan besi fare, hoto morotfuar fore sóri gorí fare bóle, hoiyé hone, Farhana moloi sábe hoiyé de, hon moloi sá, Farhana moloi. Híba Urdu yó mazé mazé, hoto ak jala diya, hottáram goijjé Urdu. E? Ketna Urdu cíka, India se, Bangladesh se, Arkan se, agar cíkna hai to sahi cíkna, elom cíkna hai agar, paas aana. Main sikhaunga aapko Urdu kaisa hai. Thatta Urdu se kaam nahi chalega. Thatta English se kaam nahi chalega. Sahi Urdu kehna padega. Sahi Urdu cíkna padega. Thoda thoda Urdu se jannat bhi nahi milega, jahannam milega. Ye sahi hai, ye munafik hai. Waisa bhi hai, aisa bhi hai. Main Kiristan bhi hai, Musalman bhi hai. Tu zatiyo beiman hai. Tu zatiyo Kiristan hai. Hodi ke bole, ke bole? Afare yó bálobace, bouware yó bálobace. Itare kela to gol bita de. Duiyore bálobace badi. E? Ure fotom maze bole afare yó bálobace, tale bouware bálobace. Kiyór bita? Coriyotor to itar bita. Neka sára bole bálobace to fotom maze. Bálobacile neka gor. Urdur maze galali gorédde moloi ókkolore. Hotá eçe ora niki? Añí bole naki? Asé na muntu? Hé nimmotola. Gasá yebolla, uán no hoilam diri. Muúntu aicé na, beimanor kiristanor dalal horiya. Bangladecót ai, Bangladecót kempot aiyóre munazara degái. Urdu beci foijjós, Inglis beci foijjós, Inglis foijjós, koumor faida gor. Pakistanot foijjé, Afganistanot foijjé, Indiyar mazé foijjé, maiyafuaindor boyan lamaiba. Na, Urdur mazé boyan goré, nekab diyóre, hádis dolil der, Buhári Córifottún, Muslim Córifottún, maiyafuainde direct hoódde, hezab foroz he, forda foroz he, hén goiyóre, Inglicor mazé fonná foriyóre, Urdut fonná foriyóre, fordar boyan goré, fonná foille íba hás asé, maiyafua íba. Yaka Inglis fori baade, Urdu fori baade, parda nahi hai, Quran mein nahi hai, pardar ayat nahi hai, alem sahi nahi hai, alem ka baat manna nahi hai, alem ka baat sahi nahi hai, ulama ikram ka baat sahi nahi hai, hadis sahi nahi hai. Jo alem ne parda ki bayan kiya, wo uska baat mat manna, wo alem sahi nahi hai. Alem sahi hai, tu kiristan hai, tu beiman hai, tu Mog bagir dalal hai. Alem sóiyi, tui zatiyo munafek de. Kiyá lage? Direct hoódde, etóddin bóle, añáráre moloi ókkole hoódde, hoódde kóttu niyolto no de. Munafek maiyafua, moloi ókkolore tui nam dóri hoili de. Moloi ókkole tuáñrar izzot baráiye de. Alem zodi ek mac olla zodi alem zodi bone zagói, honikka nizam bari táke, dahá zaibo maiyafuain tuáñrare goru sorabe fiçor uore, morotfuainde. Azi alemor boyanor zoriya, alemor jumar boyan, maçor boyan, alemor hotar zoriya, alemor talimor zoriya, alemor tobligor zoriya, fura duniyait toblig bariye de. Toblig goré niyalaiya, Hozorot Moulana Iliyas sáb rahmatullah alaih, Hozorot Moulana Yusuf sáb rahmatullah alaih, Hozorot Moulana Inamul Hasan sáb rahmatullah alaih. Furanagun giyóde inor hotá hoiddé. Aleme niyalaiye de toblig. Diyobondor mocuwara loi. Fura duniyait góre góre talim soler, mosturat soler, maiyafuainde góror mazé fazail lottaiye, forda gorer, dhila dórer, dostahana bicar, maiyafuainde sura kerat cíker, talim gorer, miswak gorer, maiyafuainde ruzar mosala cíkka de, alemor zoriya, toddol munafekor zoriya no. Alem no táile maiyafuain tura ekzono beggín zak zak óito, zoura fua óito beggínottún. Beggínottún zoura fua feçot óito, alem zodi no tákito Arkanot kempot. Beggíne zoura fua feçot óito, beça tái baade fet bazaita, zodi alem no tákito buli. Kiyá? Fottí de boyan soler né no soler? Añí Moulana Sulaiman sáb loi ekkán toratori óiye. Híyanore taniyore agagura niyói. Kintu añí íba loi hono karone samanno ekkán ki óiye? Matamati óiye. Kintu óito fare híyan añár biyadobi óiye. Híba añár boro. Híba añár elomot boro. Híba Cekul Hadis. Elomot boro. Sarimikkattú boro. Maçot boro. Kintu añár hono ekkán karone añí alem hísabe íbar loi hono ekkán toratori óiye, híyan bidiyor mazé tuli di félaiye ar zone. Dogot hoi félaiye, añí midiya nai buli dhari. Osubida nai, kintu alem loi, alem loi, Moulana Sulaiman sáb, Moulana Sulaiman Soyid sáb ziba asé, ziba maçot boyan gore, híba loi añí loi, kintu toratori óit fare, matamati óit fare, kintu ekkán hotá mone rakíba, híbar kintu aziya Allar Baitullah dóijje, híba fura ummotor dhaibar, fura ummotor dhaibar, híba fura ummotor dhaibar, híba jonnotor dhaibar. Kibábe? Añí zeilla jihador boyan gorí, Moulana Sulaiman ó maçor mazé ummotore jihador boyan gore, Arkanor hotá. Hé hísabe añárar afon né ducmon? Matoka? Añárar afon. Tuáñra taniyore onno mikká binno no nizaiba. Híba loi óito fare, añí hono karone mosola mosolir bicoy matamati, moloi moloi maramari diye. Kintu híyan tuáñra hoi no fariba. Moloi moloi maramari dileyo, kintu moloi honodin jahannamot nizaibolla ummotore cíyar dibo. Tara tara mate, tara tara somadan goribo. Tara tara somadan goribo. Kintu gai, Moloi Sulaiman sábore, Moulana Cofil Alom Azizire, Moulana Cóhidullah Habibi sábore, Moulana Jubair sáb, zedún alem asé, Moulana Abdur Rohim sáb, Moulana Kobir sáb, zará maçot boyan gore, tarare añár fokkottún házar dóinnobad, cúkuriya, házar dua. Arkanot zariyo goriyum, eçiyo goriyum. Kiyá goijjum de? Tarár zoriya añí dekí Moulana Sulaiman sáfor boyan maiyafuainde ehóno fúne. Rastattú añçi de baiccó, góre góre fúne, aleme fúne, awame fúne, maiyafuainde fúne. Moulana Sulaiman sáfor boyan fúni bout fuain Arkanot jihad goitto giyé, subhanallah. Moulana Shohidullah Habibi sáfor boyan fúni Arkanot jihadot giyé. Moulana Shofiul Alom Adidi sáfor boyan fúni Arkanot jihadot giyé. Moulana Jubair sáfor, Moulana Rohimullah sáfor, ín boro boro alem. Añárar matár taj. Moulana Kobir sáb, héndilla Moulana Abdur Rohim sáb, damot borkatum, tarár boyan fúni, aró zedún alem ehóno maçot, añáttu nam no aiyér, zedúne boyan goré, tarár boyan fúniyóre aziya jihad ki zinis ummote buzí faijjé dé. Arkanot zar, zaibálla redi óiye, noóile hone hoitó, jihad foroz, Arkanor mazé hátiyar dóribolla ayat ín hone hoitó, alem no táito, hoto alemor hotá no dóijjo, aleme misá hoitó, ó Kiristanor dalal farhana, ó maiyafua munafek, tor zamai ki loiyot de íba Kiristan, náki lobi de íba Kiristan? Tore zonom ze bafe diyé, tattú fusár lo, tor zonomor mazé bezal asé. Kiyá? Tui noóile alemore galali gorí no fatti, Kuranor ayatore búl dóri no fatti, Kuranore inkar no goitti, tor biyar mazé bezal asé. Noóile feçor luwat bezal, noóile bafor óre bezal. Suza hotá. Rosulore galali goijjé ekzone. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore galali goijjé. Rosule hoódde, "Ya Rosulullah, onore sob somoi ite galali goré." Hoódde, "Itar zormot bezal asé." Zormot ki asé? Noóile honódin Rosulore galali no goittó. Gui hotá yián te fúinne, hotá yián hone fúinne? Ze hoiyé munafek ite fúinne. Górot giyé na mukandor, "Ó fut, ki hóbor?" Hoódde, "Matá háraf." "Ki ó fut, bát ká?" "No háiyum." Hoódde, "Ó fut, keénlla de, tor ocánti ká, sokor faní ká, na mukandor ká?" Hoódde, "Matá háraf." "Ki hoiyé de?" Hoódde, "Muhámmode aijja bicí dhoóñr hotá hoiyé añáre." "Keén hoiyé?" Hoódde, "Ama, tui añáre ekkán hók hotá hoó. Añáre bafe sóiyi zonom diyé?" Hoódde, "Tor zonom sóiyi diyé dóre, Muhámmode házar maincór muúntu añár zonomot bóle bezal asé." Sallallahu alaihi wasallam. Musolmanor nobiye ki hoiyé añáre? Añár zonomot bóle bezal asé. Ama, añáre bicí dhoóñr hotá hoiyé. Ma bóle hémmikká óiye. Ama hoó, añár hosúri asé? Hoódde, "Ó fut ói." "Kiyá?" "Ó fut, tor baf accíl né, añí tor sasa loi fet bazailám." Muhámmode sóiyi hotá hoiyé. Muhámmode sóiyi hotá hoiyé. Ó fut, hók hotá hoiyé. Kiyá? Rosule hoói fare, yián zana diyé de, honódin zar zonomor mazé thík táke, zar feçor luwa thík táke, zar baf thík táke, zar ma thík táke, zar sóiyi zodi thík táke de, híte honódin alemor ain no duaibó, galali no goríbo, Kuranor hádisor uldha zibonot no hoibó. Te dari rakíle burhá gat dile yó, maiyafua íba burhá gat diye dari rakíle yó, zodi alemor búl dórat táke de óile, zodi Kuranor ayator búl dóre de óile, buzá giyé de tar baf thík nái, noóile ma thík nái. Bái, guccá no óiba, onoráttu baf sai. Óito fare añáráre toluwar aibó, ziyól aibó, haça aibó, osubida nái. Morot ek din na ek din aibó mot. Kullu nafsin zaiqatul maut. Mot ek din na ek din aibó. Añí Kuranor ayatore biccác gorí. Wa likulli ummatin ajal. Allah Kuranot hoiyé, ó moloi manúic ól, toró címa asé. Fottí ekzonor ummotor címa, ere ummotor bútore añí no goli. Toró címa. Fa iza jaa ajaluhum. Allah nize hoiyé Kuranot, zettót mazé Azrail aái zaiboi, la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Zettót mazé moot foóñsiba, Azrail foóñsiba, hétunot ek mikká, muk mikká fissá hái maribár cúzuk no dibó. Allar Kuranor ayat. Toi moot to aibó ek din na ek din, moot ek din na ek din aibó. Bilaiye more, kuttaiye more, kuñire more, cíyale more, Moge more, Musolmane more, beggín more, mora foredde óile Musolman hísabe moriyum, mora foredde óile Hozorot Hamzar dóil, Hamza roziyallahu anhu, mora foredde óile Hozorot Umar roziyallahu anhu, mora foredde óile cóhid zeilla asé yián ói moriyum, kutta bilai mora fán no moriyum. Allah cóhid kobul gorí louk, moron Allahumma. Hóde huzur, beggíne tuáñttú ká duk laiggé, beggínottú duk laiggé, alem, fottí alemor holiza laiggé. Tará hattú óile maikor mazé hoói no fare. Alem, fottí alemor ki laiggé? Holiza laiggé, tará hoçé hoói no fare. Maikot aiyóre añár dóil dhak mari hoói no fare. Añár dóil dhak mari hoói no fare. Soya. Sona. Keén laiggé? Keén laiggé? Uñçor mazé rong di. Eé? Ibá hóde hóde, hóde añí musolman. Keén laiggé? Ibáre dekíle burá manúic ugdúa. Keén lage? Ibáre zodi cehera dehe, burá nana dada, híba dé I love you no hoibo? No mato ká? Uzur uddá tái faribó né ibáre dekíle? Sóse tuáñra uçór mazé rong di, deliyar fodar sunnu di, hóde añí molor hotá no mani, 500 tikka di, Bormaic maiyafua. Bormaic córiya, bodmaic. Hé? Bái, Allah añára beggúnore héndilla munafek mara maiyafuaindottún, héndilla munafek mara morotfuaindottún Allah añára ummotore, hás gorí Ruáingga musolmanore Allah hefazot gorouk. Bolon Allahumma amin. Añí uggúa Kuranor ayat foijjí ba hoódi. Onora Kuranore biccác onora goró né? Sai Kuranore biccác goró de, át tulo sai. Allah añára beggúnore Kuran mote hayat foijjonto alemor mocuwara loi zibon háçaibálla toufik douk. Allahumma amin. Zibá boyan goríba goró. Óito fare, aidda ailla zaga yíanot Moulana Suleiman sáb aitté fare, Moulana Cóhidullah sáb aitté fare, Moulana Umar Faruk aitté fare, Moulana Kobir sáb aitté fare, Moulana Abdur Rohim sáb, Moulana Rohimullah sáb, Moulana Zubair sáb, aró zedún ulamaye keram aitté fare, ze alem ók goi ba ze dhiyar ók goi, hotá zin hobo houk, kintu Kuran, Kuranor hotá, Rosulor hotá, niyote funiba. Farim to incállah. Abar no bezar lage mane. Allah Kuranot hoiye sura Sof, 28 nombor fara, 10 nombor ayat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ya ayyuhalladhina amanu, ó imandar, zará kolima foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah taráre hoór, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah hoódde, añí tuáñrare ekkán eén códori dahá diyum né, ze códorigán, ze bebcagán, ze hammán goríle sámne tuáñrar hañsé eén ekkán gozob, doca, azab aiyér, hé azabottún, gozobottún basi faribá. E gozob hína. Hóde ki goittám? Ó Allah, gozob aibó, héntu basa foredde óile ki goittám? Tu'minuna billahi wa rasulihi. Ek lombor mazé añí Allah zuún hoiyí, iínore biccác goró, otol ták. Yián mani Kuranor baáre no zas. Kuranor baáre no zas. Gozobottú basi tákto óile ki mozin amol gor? Ki mozin amol gor? Onora hotá buzón né de. Gozobottú basi tákto mone óile Allah ki dahá diye? Tu'minuna billahi wa rasulihi. Allah adde Rosulore iman an. Allah adde Rosulore iman an. Ek lombor. Dui lombor óilde wa tujahiduna fi sabilillah. Dui lombor mazé hoódde, ze Allar rastar mazé zetúne dhak mare, hétúne jihadolla bair ó. Subhanallah bolo. Howan óiye? Gozobottú basa foredde óile hotá howan óiye? Howan. Ek lombor, Allah adde Rosulor iman. Dui lombor, jihad. Ek lombor, iman. Dui lombor, jihad. Héçe iman ainto óiye de héçe iman anor mazé Kuranore no maniyum, añí imandar, beiman né imandar? Híba de Kuranore inkar goilló, zibá iye goribo goró, híba imandar óibo né? Óibo né? Allah nize hoódde añáre iman an, híyan mani añáre iman an mani iman keéngorí aníba? Sura Fatiha óite loi Sura Nas foijjonto fottí ayatore biccác goríbar óde imandar. Ibá nica gurok, gaza gurok, zibá ók, kintu Kuranore ki goré? Biccác goré. Tuáñra ibáre munafek kafer hoi no faribá. Kintu Kuranor 30 farar bútore uggwá ayat zodi no mane, hítare kafer buli gúcona di faribá. Híba zai forodar ayat no mane. Añí dóri hoói forodar ayat. E forodar ayat no mane, híba imandar né beiman? Imandar né beiman? Allah nize cíya diye, Allah nize, Allah nize Rosulore ki hoiye? Forodar hotá Rosulore hoiye de náki añáráre hoiye de? Age hare hoiye? No mato ká? Age hare hoiye? Allah direct hoódde forodar hotá Rosulore. Keén hoiye? Ya ayyuhan nabiyyu, ó Rosul sallallahu alaihi wasallam. Allah direct Rosulore hoódde, li azwajika, tuáñr bouwaindore hoóido, kul. Ki hoiye? Tuñí hoóido, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, tuñí hoóido tuáñr bibiyaindore, wa banatika, tuáñr maiyafuaindore, wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah hoódde Kuranot, Sura Ahzab, 59 nombor ayat, Allah nize hoódde, ó Rosul, tuñí hoóido tuáñr bibiyaindore, tuáñr zerfuaindore, fura ummotor, añár bonda ókkol maiyafuain, mumin maiyafuain, hare, zara imandar, tarare hoóido, dara zen matár sulóte nok foijjonto dháki rakí, héen gorí hoor fine. Jilbab fore Allah Rosulore direct hoiye. Rosule mainné né? Rosule bibiyaindore hoódde, aijja óite añí arekkán hotá hoi, saiyó. Hozorot Abdullah bin Umme Maktum rodiyallahu anhu, añdá sahaba, ki sahaba? Añdá, añdá. Rosulor górot aiccí. Salam diye, Rosule juab diye. Rosule hoódde bibiyaindore, añár uggwá meheman aiccé sahaba, tuáñra entu lori zogói. Ó Rosul, híba añdá no né? Ki hoiye? Rosule bibiyainde ki hoiye? Ó Rosul, híba añdá no né? Allah Rosule formar, ó amar adoror holizar bibiyain, ó bibi amar, añár Abdullah añdá, tuáñra añdá né? Híbaye no dekér, tuáñra dekódde no né? Forda goró, subhanallah bolen. Ki goró? Ki goró? Forda goró. Rosul sallallahu alaihi wasallam bibiyain ottún foijjonto aijjó zettún forda ayat nazil óiye, hénnan tuloti Allah Rosul bibiyaindore hoódde, tará zen honikka samne ar no za. Hozorot Umar rodiyallahu anhu hoódde, ossó zodi añí zodi hoói faittam, e hotágan forok gorí faittam, masi boiyé dé masi, maincór gamma masi no boiyé, mucá no boiyé. Héçe zodi ibá morotfua masi náki maiyafua masi, yían uddá forok gorí faittam, añár beçir gamma zodi morotfua masi bóli uddá añí duuraitam. Keén gairot gorí hoiyé Hozorot Umar rodiyallahu anhu. Yá, maiyafua zibáye hotá ziyán bidiyó diyé, cehérar uçór mazé rong di, cehéra dahá diyóre, yían ki fura maiyafuaindóre dóngco goríbolla hoiyé dé, náki Islam basai raibólla hoiyé dé? Maiyafuain niyalaibólla dawot der, Kuran no manibólla dawot der, moulor alemor hotá no manibólla dawot der. Forda no goríbolla dawot der, sóori goríbolla dawot der, górot no táibolla dawot der, niyolibólla dawot der. Aró hoódde, اردو میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ کتنا اردو سکھایا؟ ایسا تتا اردو سے بات کریں گے آپ؟ ایسا اردو آپ کہاں سے سیکھا؟ استاد کون ہے آپ؟ آپ کا استاد کون ہے؟ کس نے سکھایا اردو؟ عالم سے بے ادبی کرنے کے لیے، علماء کرام سے، قرآن سے، اللہ سے، رسول سے بے ادبی کرنے کے لیے انگلش سیکھا، اردو سیکھا۔ آپ کی اردو سے، انگلش سے جنت نہیں ملے گا، جہنم ملے گا۔ ایسا اردو درکار نہیں ہے، ایسا اردو درکار نہیں ہے۔ صحیح سیکھا بولے، اگر صحیح اردو سیکھنا ہے، علماء کرام سے سیکھنا۔ جس نے علماء کرام کو استاد نہیں مانا، نائب رسول نہیں مانا، نائب رسول نہیں سمجھا، وہ ایماندار نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا۔ اس نے عالم بھی نہیں مانا، جس نے عالم نہیں مانا، یا اللہ کا رسول بھی نہیں مانا، انکار کیا رسول کو۔ جس نے عالم کو انکار کیا، اس نے رسول کو انکار کیا۔ جس نے رسول کو انکار کیا، وہ اللہ کو انکار کیا۔ دلیل کیا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اور ایک دلیل ہے، پھر لینا۔ أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Uore lena, من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. Uore hádis dolil lena. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا وعظ سننا جائز نہیں ہے، اس کا بیان سننا جائز نہیں ہے، جس کے زبان میں قرآن کا انکار ہے، حدیث کا انکار ہے، عالم کا انکار ہے، اس کا بات سننا، وعظ سننا جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ Hé hísabe maiyafuaindor boyan tuáñra fúni no faribá. Hélla maiyafua, zibáye cehera dahá diyóre. Hélla uggwá waz asé, uñçor ong di. Hélla uggwá waz asé, yián kiyólla hoiyé de aziya. Allar Rosul, Allah Kuranot ki hoiyé? Tuáñrattú zodi gozobottú basito so, azabottú basito so, ki goró? Ki goró? No mato ká? Hé? Ek lombor iman, ek lombor تؤمنون بالله ورسوله. Ek lombor haror iman ana foribo? Hoó de añára Allar iman aní, Allar iman mani Kuranor iman. Harore iman mani Sura Fatiha nan tuloti loi Sura Nas foijjonto fura Kuranor bútore ayat beggúnore mana óde imandar. Hér bútore zodi uggwá no mana ayat, híba beiman. Hoó de huzur beiman kene? Zibáye porodar ayatore no mane, híba Sura Ahzab 59 nombor ayat no mane, Sura Nuror 31, 30 nombor ayat no mane, aró ayat beci asé, Kuranor ayatore no mane, híba beiman. Zibáye alemore direct no laren goiye, híbattú abar iman ana foribo. Ek, hé hísabe bái dui lomboror mazé, وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Allah Kuranot hoódde, yar fore jihad gor, yar fore gozobottú, azabottú basito saile ki gor? Jihad gor. Malor de jan za asé, ín loi ki gor? Jihad gor. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Yáttu aró bála ham, ó Ruáingga, tuáñralla basibar rasta ar nái. Subhanallah bolo. Hoó de jihad no goille gozob ki aibo hoi fare né? 9 bosóror mazé gozob ki ki aiccé? Kessú kiristan ói giyói, kessú maiyafuain keme Amerika, Kanada zaiyóre boyan ki de? Ki de? Alem no laibo, Kuran no laibo, ayat no laibo, porda no laibo, beça no laibo, beçar hotá mano, ze maiyafuaye alem no laibo, porda foros no, hotá yián hoiye, hé maiyafua beçar átot zai, ar uggwá beça loi gúm zaliyo, híbattú kessú no laibo. Kiyá? Híba porodar ayat no mane, to guná mane híba? Mane né? Toi íba foros kene mane? Hé hísabe sábdan, zattar boyan no fúniba. Zattar boyan mani alemor hotá hoitó no. Ó maiyafua, íbar dóilla boyan ki no fúniba? No fúniba. Ó ma boinain, saiyó tuáñra, héndilla maiyafuaindor hotá fúni. Ó baro hanar dóilla maiyafua, híba ze hoór, uidda muke, uñçor mazé rong di, cehera dahá di, alemor hotár mazé, alem añáráre dóngco gorí félar, hotá yián biccác no goríba. Poroda gorá no foribó, biccác no goríba. Poroda foros no, biccác no goríba. Zodi biccác goró, ó Ruáingga ma boinain, duniyait táite jahannam bade honó rasta nái. Mogor dóilla, kiristanor dóilla, iman sára zagói, híba kiristanor dalal. Saiyó tuáñra abar beçar hotá no maniyóre baáriba. Hoó de kiyá? Farhana huzure hoiyé de no né? Hon huzure? Farhana huzure hoiyé buli hoi, saiyó beçare eriyóre sóori zaiba goi. Saiyó cehera dahá diba. Saiyó tuáñra yó uñçor mazé rong di deliyar fótar diyóre, tuáñra yó saiyó waz goittó zaiba. Bidiyo diba saiyó. Ek kuaror mazé céc ói zaiba goi. Hoó de huzur kiyá? Hoó de maiyafuain, hoó de Farhanaye ki hoiyé? Maiyafua morotfua ek soman. Morotfua sóori goríba, maiyafua yó. No mato ká? Añí ekkán hotá hoilé honó háñciba né? Háñciba né? No háñciba de no né? Thík asé. Morotfua kemp 5 or mazé fil asé né? Bol kélar fil. Héçe bóle bol kéla asé thíki. Hítattú mutani aiccé. Eddekké boi muti di félai. Faribó né no faribó? No mato ká? Híba morotfuain de fissá no tulé, muntu tulé didi. Hái, maiyafua uggwá giyé. Híba faribó né? Muti faribó? Ó, hakku, hona. Accá, rasta ibá asé, kutu bála gor. Musara bazarot, Kutufalong Musara bazar. Etorottú mutani aiccé. Besara fesák kere tuane ba. Híte dur rasta hañsat boi muti faribó né no faribó? Faní no nai, dila bebohar goribo, ticu bebohar goribo. Faribó né no faribó? Faribó. Mutamuti muti faribó. Maiyafua uggwá aiccé Musara bazaror mutani. Hé durot boi faribó rasta hañsat? Ó maiyafua Farhana, hé hísabe tuiyó mut. Muti de boi, hot tuli boi. Osubida nai. Sabar morot tuaiyó solbe, amiyó solbe. Mangulot do dahái de solbe. Behaya, belaza, corom sára behaya maiyafua. Morot tuaiyó solbe. Accá, morot tuare diya, diya Allah kemota, hé maiyafuare diya. Morot tua uggwá hor muúntun adá fut tuli loi zagói, morot maiyafuattú 6 fut tula fore. Bái, haifor hotá hoiyé de no, soman odikar Allah no de, الرجال قوامون على النساء. Soman odikar maiyafuare no de, arekkán hoi. Ó maiyafua de morot tua bole ek soman solodde. Farhana huzuror hotá fúniyore beçi uggwá ki goijjé hoi fare né? Keén goijjé? Hé, ere bole dahait aiyé de bole raitta tala mare. Hélle eçiyo na, sur dahaitor dore, siyol loi ki mari fele raitta? Doroza tala maijjé bole, raitor 12ta baijjé bole, mutani aiccé. Zamai hoódde óri, ekka sabi óde. Hoódde kiyólla? Hoódde uggwá mutani aiccé biçi. Hoódde ettar nomine tur biçi, mutani raái fare niki? Hoódde mutani aiccé. Sabi de, tuñí doroza kúli no foitto. Kiyá? Doroza kúlibar fuare noóile dahait kúliba, noóile tuáñre nizaibói. Hélla óiye de na? Dóro bole beça ba, noóile hoódde biçi mutani beci aiccé de. Osubida nai, añár góror uore geranza asé. Geranza ma fora asé na? Asé na? Beçi hoódde tor biçi geranza asé de usolot. Lamat to bera. Lama, 2.5 at bole bera ne? Gór bole 4 at bera, hor at bera? 4 at bera to, 2.5 at bole hót sára bera, 1.5 at bole geranza. Hélla gór nai? Kempor nai? Beci bák endilla. Ottú kiyólla diye de? Fóraibólla ar gorom batac, dhairek tel falóne zamila. Yá bole tole tel falto, uore ki? 1 at geranza. Bouwe hoódde, tuñí doroza kúli no faribá, tuáñttú mal asé de íba loi muti faribá. Keéngori? Ain no goijjó. Agottú fúno, zamai bou bole dhoilla de. Toré diye óde Allah añáre diye. Diye, thík asé. Ebar fún. Ó Farhana huzur, fún ebar. Toré diye Allah, morot tuáre zeilla diye, ibáre diye bole. Keén diye sa. Yá bole zamaiye hoódde thík asé, añí niyóriyum, bouwe hoódde, tuñí añár goddanor uore théng diyóre, geranzattú fiskol loi niyóra di muti do. Haifor hotá no, mane hoódiri. To osubida ki? Yián córiyotor hotá bere. Híta bole yá beçi uwá niyóijje. Accá, beçir gaa uore tiyar gún óibo ni? Bifotor mazé mutani aiccé de, zan basa forer niyórile, dahete mare. Siyol tala no kúle, dorozattú no za, tíaiyóre bole beçi uwá niyóijje ni, beçi uwár goddanot théng diyóre hone. Beça tíaiyóre bole horgá tuli, hontú niyala diye. Niyala diyóre bole geranzar uottú espide mari diye de, berattú bole 3.5 at dure giyé. Misá hotá. Hé, accá, morot tuáñde mutile ódor tore dure fore. Hé, giyói, mutiyóre, fore faní hóros, galat gora fore, zikka gora fore, gori, nette, raitor 2ta baijje bole, bou hoódde, bondú, hoódde attú gó mutani aiccé. Ó bái, saman odikar, Farhana huzuror hotá fúniyóre saiyó, ó ma bóine tuáñre hamín goriba. Hotá fúno, mone ókkol hotá biccác no goille no goijjó né, yián fúno. Bouwottu bole mutani aiccé, raitor 2ta baijje. Hoódde bondú añáttu aiccé. Hoódde óri aile ki goribi? Doroza kúl. Hé? Hoódde doroza kúl de, bou ekkán ranga mikká de bole. Hoódde toré bale beni zaibói. Baár kúle loror fam balla. Hoódde ki goittám? Hoódde tuáñr nai, añár fiçot tuli mutai de. Hoódde no ki, bouwe de añáre ufar goijjé, tóile tui uth. Íte ar ek alu gula. E tatta Bombay alu gula gor, íte tóile beçi de. Saman odikar gorédde bole. Ki odikar? Saman odikar bisar gorédde bole. Bouwe hoór uththé. Tar gaa uore uththé, uthíyore, théngan goddanor uore diyóre, fót bái bole muti der. Kiba? Ere niyalaibar kessú asé. Ere muti diye, muttur bojjore bek arga. Arga. Ó behaiya bái, fúno ebar. Mut arga to je. Beçaiye hoódde óri, tui ekka buijjó de, toré óiye de niyala diyóre, geranzattú hát dóri mutibálla. Dóre beça. Toddor ato asé niki? Toddor ato asé niki? Tor íba niyala di faros. Ato niyala dite cín nai. Añí zella fari ella buti diye, gat foijjé beggín mut. Hoçé foijjé? Ó maiyafua, etolla Allah Kuranot hoiyé, zamai óibo hákem, zamai óibo dhaibar, zamaire ziyán di tore no di. Zamaiye ziyán fare yían tui no faribi. Hoóde zamai ekká muitte kerenzattú aiyé mutiyum har gat foribo. Honodin baáre zaibo né? Yá, ó bazi ó, hé hísafe, ó foradar bútore maa boinain, zedún maa boinain, onora kemfot asó, onorare zanai dir, saiyó, betolla maiyafuaindor waz fúni, betolla maiyafuaindor hotá fúniyóre, betolla morotfuar hotá fúniyóre, tuáñra alemor hotáre fit diba, Kuranor hotáre fit diba, soman odikar solto sóddore, ó zamai bou muitte faribo. Honodinó morotfuare maiyafua dile faribo né? Ói faribo né? Hé hísafe Allah hotá hoán óiye. Diyan, ek lombor iman, ek lombor iman, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Ek lombor iman, azi óite Sura Fatiha óite loi, Alhamdu Corif óite loi, Kuranor cúru óite loi, Sura Nasor céc ayat foijjonto, minal jinnati wan nas, eddur foijjonto fura Kuran maniba de, bouwore yó solaiba de, aleme zikká hoó, córiyot mozin, alemor loi biyadobi no goríyum, añára oinno honó maiyafuar bidi bisai, honó morotfuar bidi bisai, Kuranor baáre, ayator baáre, alemor baáre, hañi no mariyum, Kuran moto 30 fara, fura ayat beggín maniyum, át tulo sai. Sóiyi to? Honó farhana huzuror hotá dóriba né? Honó saiya abar honó morotfua, híba dari tok, tufi tok, zodi forda gorá foros no, alemor hotá mana foros no, sóori maiyafuainnoi morotfualle kuare gorí faribo, góttu niyala no foribo, héen zodi hoódde óile honó maniba né? Honó maniba né? Át tulo sai. Allah añára beggúnore, añára ulamaye kerame hotá zibábe sóiyi hoó, hébábe maniyóre, añára gumrar fótot no zai, sóiyi mozin solibólla, Kuran moto solibólla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añí ar 2 minit ekkán hotá hoói di abar. Añára beggín to waz fúnte aiccí, ki fúnte aiccí? Waz fúno osubida nai. Alhamdulillah, fottí din boyan gorér. Kemfo yiánor mazé sob somoi aiyé, Maulana Shohidul Alhamdulillah, alem beggín ekmot, añár dage tui boi asé, boi táke, ire yiánore ekmot, jihad sára Arkan no faibo, no faibo, no faibo. Ar Arkanot sóiyi zibá mehénnot goré, híbar hañsé buk lagai, azi óite jihad goríbolla, zetunor mazé dhak mare, etunor mazé razi, Allar dahái. Incállah razi no né beggín? Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Aró zure, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Al jihad, al jihad. Al jihad, al jihad. Sabiluna, sabiluna. Sabiluna, sabiluna. Nare takbir. Nare takbir. Ar no lamaiba. Allah añárar zedún maa boinain, zedún kemfot asé, beggúnore, bidecót asé, oinno decót asé, forbacót, maa boinain, beggúnore, nizor zamai, nizor fua, nizor bái, ofisot tóiye dóle, jihadolla, di beçaibolla, boyan dibolla, tarare kobul gorí louk. Allahumma amin. 2 lombor, forbacót, Bangladecót, ze hono decót, bair decót, Malaysia, Amerika, Kanada, New Zealand, Switzerland, zedún fura duniyar báiyain ól asé, fottí báiyain dóre, Bangladecór báiyain dóre yó, Ruáingga báiyain dóre yó, forbaci báiyain, Ruáingga Bangali, beggúnore Arkanolla, añárare yó jihad goríbolla, ó Allah, tor loi toba gorír, añára jihadore inkar no goijjúm, jihadore mani, alemore mani, Kuran 30 fara, Alhamdu Corif óite Sura Nas foijjonto mani, aijjó óite añárare alem ulamar hotá loi, Rosulor torika loi, Kuran moto solibólla, ó Allah, tui kobul gorí lo, bolen Allahumma amin. Jihadolla kobul gorí lo, bolen Allahumma amin. Maa boinaindóre azi óite, honó maiyafuar bídiyo bisai, honó betella morotfuar bídiyo bisai, honíkkar betella waz fúniyóre, maa boinaindóre forodar baáre nodiyum, diya forodde óile ze honó zagat alem loi foramorco goijjum, Allah kobul gorílok. Allahumma amin, Allahumma amin. Ze maiyafua, ze morotfua nobuzé, ulda fulda hotá, Allah taráre yó hoi sóiyi hedayot dan gorouk. Allahumma amin, Allahumma amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.